Seorang anak laki-laki bernama Kenji sedang berjalan-jalan di taman kota. Ia merasa sedih karena baru saja kehilangan ayahnya. Kenji merasa bahwa ia tidak memiliki siapa-siapa lagi untuk berbicara. Saat Kenji sedang duduk di bangku taman, ia melihat seorang kakek yang sedang duduk di sebelahnya. Kakek itu memiliki wajah yang ramah dan mata yang bijak. Kenji merasa bahwa kakek itu dapat memahami perasaannya. Ia mulai berbicara dengan kakek itu tentang ayahnya yang telah meninggal. Kakek itu mendengarkan dengan sabar dan memberikan kata-kata yang menghibur. Setelah berbicara dengan kakek itu, Kenji merasa bahwa ia telah menemukan teman baru. Ia juga merasa bahwa ayahnya masih ada di hatinya.